To będzie wielki artysta, proszę Państwa. Rock'n'rollowy okazało się. Po latach okazało się, że Edward Hulewicz jest rock'n'rollowym wokalistą i ja mu przyznaję rację. Napisałem połowę wiersza przed jego występem, a drugą napiszę po jego występie. Oczywiście pod wielkim wrażeniem tego koncertu. A pierwsza połowa brzmi tak. To nam się należą zaszczyty, frukta wraz profity. Bo miast meczu wielkiego Portugalczycy, Duńczycy przyszliśmy do artysty, co głos ma wprost słowiczy. Co z tego, że grać na nie wciąż nowe bramki zalicza? Ja tutaj mam na żywo artystę Hulewicza. Co z tego, że ta Dania szybka jest i twarda? Ja tu mam naprzeciwko śpiewającego Edwarda. Nieważne jak zagrają Holendrzy pomarańczowi, ja doznam najwyższych wrażeń dzięki Hulewiczowi. To nic, że w Portugalii Ronaldo ma boskie buty, ja słucham jak nasz pieśniarz najczystsze ciągnie nuty. Tam dziko zryczy swoje na wypchanym stadionie, a tu we łzach wzruszenia skupiona sala tonie. Tam na murawie piłkarze za piłką biegną chyłkiem. Tu artysta Hulewicz kręci swym zgrabnym tyłkiem. Edward Hulewicz, proszę Państwa.